وبودع الدنيا. يا حمونا يا حمونا إلى خبزي كل المليحة في الخصام يا حاملين الراية ليس لها عنوان يا ولدي. لا ذاق جمهور انت سفتي سكراكيني ثنيان زين الجواد وخا متماشاه وتسلن لا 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 راش الزندي تمغار لا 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 متماشاه وتسلن تخلك اللي انت بورتا بابينوفا بابينوفا شنشنتي سفكاتيني تقيل تقصيت إمازيغان تماشاهوت إدقارن أتزيك أماكن يدير عاوديت خدمت اسميس تيزليت يخدم عام 70. الوغ مي دوسا اللي غريفة قربت باش تكشم سخام الوغ باش كني أتيد يعقل دي ثاوش قارس لين تابورث أفافينوفا تناش تشنتي زفقاتيني ما إلا غريبة باسكو مغارني وقاد الوحش الغافة يلدن تسيدس قاربين داش تسمكتايا دي لا شونسون ياكيني ترايا شطوح العوايد ننزيك ري مغار ننزيك العوايد نزيك الكانون ري صغارن الحيف سورتو زيك سعدنا الحيف ما يكثوذ فلاس شعال تيماس هذا يعني قجمونا الكانون تسيت تسباي من سفلا صغارنا الني مي توتيني ستواغ دي تاغشتاكي ماشي داينا دينا كان اكن دنيا يشبح فلاس عريت سلد وبرنوس لي سيالة الزيزين ميسي يتحبر القلوب والصندوق قاروس الزين سبب الديرو وزطاس ساليتي جبالي هرش الزنديد وراس نصار تقديمين سبب الديرو وزطاس ساليتي جبالي. Un jour, je rencontre Idir, que je connaissais bien sûr depuis déjà un bon moment. Je le rencontre en face de la laiterie, ça va, et puis il me dit, est-ce que tu connais le conte Babainova? Je dis oui. Il me dit, voilà, j'ai pris la musique du conte, je l'ai étoffée, et je voudrais garder le refrain du conte. Il me dit, mais je voudrais que tu me composes 2 couplets à 8 vers et à 7 pieds. 73, c'était l'époque de la télé. L'époque de la télé, la transmission commençait déjà à se faire par la télé. On était alignés, le regard tourné vers la télé et à la limite, on ne savait pas qui était à côté de soi. J'ai pensé à cette télé et j'ai repensé à ma propre enfance. Comment j'ai reçu, le peu que j'ai reçu de cette transmission-là, c'était autour du feu, on était assis en rang et on se regardait, les membres de la famille se regardaient, les enfants connaissaient leurs parents, les parents connaissaient leurs...
الساليتي جبادين الراش الزندي ثمغار تازن صغار تقديمين يا لا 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 يا لا لا الراش الزندي ثمغار يا لا لا يا لا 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 زن صغار تقديمين إذن أزطت خدمتهم القبايل مرة تزط شنو سورتو لا شونسون فافي نوفا عندك ناس يقرا تمغارت في رزطة السلايتي جبادين صافي 19 العلاقات غشتاقية كذا زطة تلاوين النغمة راه زطت نعمة قارطة زطة شنوت تسلد في رزطة السلايتي جبادين علاش الزندي ثمغارت زند حكوثي قديمين ديك السزيك وياش تلفزيون وياش لا راديو ولاش لا تمشوها لا نمغارن لا تمغارين اونطغ طون في السيتة تكشم صوصطاس اتخدم تعيش عراويس وميم طون مغارني دي تساوي تيموشوها صافي تاغشتاقيني تسعة مكانيس اطاس عزاليس مقار 9 مكانيس سلد قبرن وسديد سيالة يزازين ميسيت حبير القوت والصندوق Je décris un peu le rôle de chacun dans la famille, la vieille qui est chargée de la transmission, le vieux qui est là en face, qui est la référence, il écoute, quand la vieille oublie quelque chose, il le lui rappelle. La bru, elle est derrière le métier à tisser, après avoir travaillé toute la journée, chercher du bois, chercher de l'eau, etc. Peut-être quand à la période des olives, aller ramasser des olives et tout ça. Et le soir, après avoir préparé le dîner, elle se met derrière le métier à tisser. C'est celle qui travaille le plus. Elle se met derrière le métier à tisser. Alors pendant qu'elle fait monter son métier à tisser, elle écoute la vieille parce que c'est elle qui va prendre la relève plus tard. Donc la transmission se fait à elle aussi. Ce qu'elle n'a pas appris chez ses parents, elle l'apprend chez sa belle-mère. هرش الزنديد مغرس صارت قديمين سليت غفير ومسطات ساليتي جبالين هرش الزنديد مغرس صارت قديمين. La chanson est écrite dans un style évidemment moderne et en même temps d'authenticité parce qu'elle vient des tréfonds de notre culture. Et même pour l'étranger, je pense qu'elle répondait aussi à notre besoin. Ils ont entendu quelque chose de nouveau, une sensibilité nouvelle et dans un langage musical, si on veut, qui est à la portée de leur oreille. سلد قبرن وسديد سيالة يزيزين نسيت حبير القوت والصندوق قاروس تزين مغاريت سلد قبرن وسديد سيالة يزيزين نسيت حبير القوت والصندوق قاروس تزين سليت ذفير وغوزطات ساليتي جبادين عرش الزنديد مغارطاس انتصار تقديمين سليت ذفير وغوزطات ساليتي جبادين عرش الزنديد مغرطاس انتصار في قديمي يا لا لا يا لا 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 عرش الزنديد مغار يا لا لا يا لا لا لا. Quand cette chanson a été filmée pour la télévision, évidemment, elle était, ça y est, elle était sortie à l'étranger et tout ça.
Que déjà mes tantes تغنيت. Ma mère, entre parenthèses, ma mère elle est sourde. Donc ما تشعل كان كيجيني يدير نغشو ترد الصون et tout فيني celui-là c'est يدير. La première fois que j'ai rencontré يدير ومن غير je l'ai rencontré. Yasmine تسولني voilà Yasmine s'il te plaît tu prépares la chanson هاكي أزكى دور حظ شنو اللي يدير. اشو ودز لي غير مليح هذيك قام فوالا ثنا دي روح يدير pour la première fois à la radio et tout ça ديرو حظ حد شنو la chanson هاكي يدس. alors là j'ai pas cru ومن غير الا ميدميس ولا راكي كينيزاسي ويعدد c'est là que j'ai cru que vraiment j'allais rencontrer يدير. Je parlerai pas du moment où j'ai chanté avec lui, où il a chanté avec moi.